Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Nyob li hnub no kuv kuj npaj npaj tau zaj dab neeg Vaj Tuam Thawj yuav rov qab tuaj tham txuas ntxiv. Mas nyob li hnub no kuv kuj npaj tau ob peb lub ntsiab lus lom zem txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus li thiab ib tsoom me phooj ywg. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd los mus sib tawm tsam nrog tus yawg Tooj Tsua ntawd uas yog txia ua tsov los mus sib tog. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd tau muab tus yawg Tooj Tsua ntawd raws mus deb kawg nkaus lawm. Ces nkawd kuj xav tias raws mus deb lawm, twb tuav tsis tau tus yawg Tooj Tsua ntawd ces kav liam ces nws khiav nws mus nws twb raug sab lawm thiab. Ces Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd thiaj li rov qab los rau tom tus niam tsev Hmoob ntawm no lawm xwb. Ces nyob li ntawm tus yawg Tooj Tsua ces thaum no tus yawg Tooj Tsua twb raug sab sab rau Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd muab tom ua rau sab ceg sab xis ntawd nws twb dam lawm. Tsuas yog tias khiav muab siav ciaj puav siav tuag ho khiav tib tug luag luag ceg. Thaum uas khiav ntawd ces yeej tseem yog tib tug txiv tsov txaij nraug zees daj rhuv xwb. Tsuas yog muab ob sab tes los mus txheem thiab sab taw sab laug ntawd los mus txheem sab taw xis xwb. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj li txawm los ces ua ciav lub sij hawm caij nyoog ntawd mas nws khiav Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd ces yeej yog tias khiav rau hav zoov hav tsuag xwb. Hav zoov nuj txeeg loj li loj tsis paub tias qhov twg yog qhov twg li lawm. Tsuas paub tias khiav hav zoov hav tsuag, hla roob hla hav kom Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd raws txhob cuag tom txhob tau lawm xwb. Thaum yawg Tooj Tsua twb khiav los mus deb loo lawm ces yawg Tooj Tsua thiaj li mam rov qab txia ntshis los yog kiag yawg Tooj Tsua tib tug lau nkoos hwj txwv kom nyo dub nciab. Thaum no yawg Tooj Tsua cev khaub ncaws mas ntuag tag li. Yawg Tooj Tsua sab ceg sab xis ntawd ces ntawm qhov uas ncej puab ntug ntawd ces dam daws. Sab taw sab xis ces tsuas yog tias dai lias lawm xwb thiab o mob ncus nco xwb, thiab tsis tas li ntawd ntawm yawg Tooj Tsua lub caj dab ces tsuas pom hais tias qhov kaus ces ntxi npluj npliv xwb, ntshav ces txia txev. Ho rau ntawm nws tej ceg npab tej taub hau tej ces tsis paub hais li, ntshav ces liab vwb vog. Thaum no mas yawg Tooj Tsua mas sab kawg nkaus raug Vaj Tuam Thawj thiab Xeeb Pov nkawd ob tug txiv tsov los mus muab yawg Tooj Tsua tom, mas ua rau yawg Tooj Tsua mas raug mob sab heev li. Thaum no yawg Tooj Tsua nyob rau hav zoov hav tsuag nws kuj tsis paub tias yog qhov twg yog qhov twg li lawm. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj li txawm lov tau ib tug pav ua nkhib coj los mus txheem rau lub qhov tso sab xis ntawd. Ces yawg Tooj Tsua txawm mus tib tug dej neeg pauv nkag raws hav zoov hav tsuag, hav zoov nuj txeeg loj li loj lawm xwb. Thaum yawg Tooj Tsua txawm mus hav zoov hav tsuag ces txawm maub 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 mus ces ua cas yawg Tooj Tsua txawm los mus txog rau ntawm ib thaj chaw. Mas thaj chaw ntawd mas yog ib thaj chaw hav zoov nuj txeeg nrov qev xwb. Cov ntoo mas luaj nkaus ob peb puag, ho ua nreej yuav xwb. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj txawm los mus zaum tib pob rau ntawd, ntsaj huj hws rau ntawd. Thaum no yawg Tooj Tsua de ncauj ces xiav tag, ob lub qhov muag ces ua voj dub nciab lawm xwb, tshuav txoj sia tsis tu lawm xwb. Thaum no yawg Tooj Tsua txawm hnov zoo nkaus li txawm muaj ib co suab sib tham. Mas cov suab ntawd mas sib tham hais lus luj loos luj loos luj loos rau sab tod. Thaum no yawg Tooj Tsua kuj txawm poob siab nthav, nws kuj xav zoj hais tias, Ub, tej zaum ntshe cheeb tsam no muaj tib neeg pob. Yawg Tooj Tsua thiaj mas cuab kiag ob lub pob ntseg rov qab mloog zoo na ua cas txawm hnov ib lub suab ua pa suj soom suj soom, ho txawm hnov ib co suab me nyuam yaus sib tham sib tham luj loos luj loos. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj mas paub kiag tias yog zoo li no mas yuav tsum yog tsov lawm xwb, thiab tsis tas li ntawd yuav tsum yog cov tsov loj loj uas muaj poj txoog nrog. Mas cov tsov loj loj ntawd yeej yog cov tsov dab, cov tsov uas muaj peev xwm txia ua tau tib neeg, thiab yog cov tsov uas pheej los muab tib neeg ntag no na. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj li txawm mus kiag rau tom ntej, nyob kiag rau ntawm ib nreeg ntoo ntawd thiab mas ib nyuag tsa taub hau saib sab tod na has pom kiag teb tug txiv tsov txaij nraug zees los mus ntawm ib sab sab nram ntej rau sab tod lawm, mus tib tug pob tw mas zooj nyoos txoom zog txoom zog txoom zog, tab tom ev ib tug ntxhais hluas nkauj Hmoob. Mas tus ntxhais hluas nkauj Hmoob ntawd mas zoo nkaus li nws tsaug tsaug zog ncaws nruj nris ntawm tus txiv tsov ntawd lub nrab qaum xwb. Ua li cas pom muaj li peb plaub tug me nyuam poj ntxoog, mas tsuas pom tias ib leeg nqa ib daim nplooj mas sib tham luj loo luj loo luj loo tib co me suab soob soob lawv tus txiv tsov ntawd qab xwb. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm rov qab nkaum zog rau ntawd lawm. Ces yawg Tooj Tsua thiaj txawm xav zoj hais tias ua cas mob sab ceg tag npaum li no, thiab ceg dab los tsis paub hais li, ntshav txias txev li no xwb, tej ntsej muag tej ncej npab tej to tag li lawm, es xyov kuv yuav ua li cas li, ntshe kuv muab kuv txoj sia txo kiag ntawm no xwb los ua cas. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj txawm xav zoj, yawg Tooj Tsua thiaj txawm khaws nkaus tau ib tug qws ntev nkaus li ib txhais npab ntawd, thiaj muab dam daws, thiaj muab ntshis tsuag tsuag tau kiag ib tug qws zuag plias ntawd. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj li muab tus pas ntawd teb nkaug lub hauv siab ua ciav ploj ntais li ntawm ib ya tes rau hauv. Thaum no yawg Tooj Tsua txawm hnov mob ib teb ntawm hauv siab, yawg Tooj Tsua thiaj xav zoj tias ua cas yuav mob tag npaum li no thiab. Yawg Tooj Tsua thiaj li muab tus nyuam pas ntawd rov qab thau kiag ua nws ntshav mas txias txev. Yawg Tooj Tsua thiaj txawm xav zoj hais tias, kuv txawm yuav muab kuv tus kheej tua kiag tiag tiag li los ua cas. Yawg Tooj Tsua thiaj li muab tus pas ntawd pov rhees pov tseg, yawg Tooj Tsua thiaj txawm sawv tsees muab ib tug pas khib ntawd rov qab los txheem kiag qhov tso. Yawg Tooj Tsua thiaj xav zoj hais tias, txawm li cas los xij kuv yuav tsum maub mus seb ho puas pom tej Hmoob tej liaj tej teb. Es yog tias ho pom tej Hmoob tej liaj tej teb los lawv thiaj tau pab kuv, es yog tias tsis muaj neeg pab kuv los kuv tuag nyob rau qab ke lawm los kuj tsim nyog zoo dua qhov uas kuv muab kuv tus kheej txo li no. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj mam sawv tsees tib tug khoov hnyo ntsaj huj hws xwb, muab ib tug pas los mus khiab sab tes sab xis lub qhov tso sab xis. Thaum no ces yawg Tooj Tsua txawm mus tib tug deeg pauv deeg pauv mas sab tsis sab ntsaj huj hws huj hws xwb. Yawg Tooj Tsua txawm mus zoj rau tom ntej nyob ntawm no ntsia kiag rau sab tid no ua cas txawm pom ib qho to tog rau sab tid, txawm hnov qaib qua qua rau tid lawm thiab hnov ib lub suab aub tsem tsem tid tuaj. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj txawm luag ntxhi nws xav zoj hais tias, yog hais tias qaib qua qua tid thiab aub tsem tsem tid, mas yuav tsum muaj zos Hmoob xwb, yog tsis yog zos Hmoob ces yuav tsum yog Hmoob tuaj ua teb nyob rau tid xwb. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj li txawm mus tib tug ceev nrooj mas tsis paub hais li vuag ub vuag no xwb, sab heev li thiab tsis tas li ntawd los yawg Tooj Tsua twb tsis tau noj mov tau ib hnub ib hmo no ces twb tshaib plab dhau lawm. Lub plab ces lau ntha, ob lub qhov muag ces ua vaj dub nciab yuag heev li lawm. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj li txawm ua tiag niaj nqis ntawd rau pem hauv kwj ha, thiaj li mus ntog mus ntog. Yawg Tooj Tsua thiaj txawm mus tshwm plaws rau ntawm ib daim teb, mas daim teb ntawd mas lub caij nyoog ntawd cov nplej tab tom dauv tes qaib zom zaws, cov nplej mas zoo heev li. Yawg Tooj Tsua thiaj li txawm nyob ntawm ntug teb ntawd ntsia zoj rau tom ntej ib nyuag qho tiaj tsawv tod pom ib lub tsev teb nyob rau tod, ncho pa puj pauv nyob rau tod lawm tiag. Thaum no yawg Tooj Tsua mas zoo siab luag ntxhi xwb, yawg Tooj Tsua thiaj txawm mus tib tug deg deeg pauv los mus txog ntua tom lub tsev teb tod. Ua li cas txawm pom kiag ib tug tub hluas, thiaj li txawm sawv tsees hauv lub tsev hauv tuaj saib kiag. Ua li cas tus tub hluas ntawd txawm nyob rau tom lub tsev tod ntsia yawg Tooj Tsua. Ces yawg Tooj Tsua txawm mus tib tug deg deeg pauv deg deeg pauv deg deeg pauv mus txog ntua ze kiag rau tod, ces thaum no tus tub hluas ntawd thiaj txawm nug kiag tias, koj yog leej twg thiab koj mus dab tsi los? Ua cas zoo nkaus li koj raug mob sab ua luaj li? Thaum no ces Tooj Tsua thiaj li txawm los ze kiag rau ntawd, ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm hais kiag tias, ub, me tub lauj, thov koj pab kuv thiab. Kuv raug mob sab dhau lawm, thiab kuv tshaib plab dhau lawm. Yog li ntawd kuv thov chaw so nyob rau ntawm koj vaj koj tsev thiab es thov koj pab kuv thiab lauj me tub lauj. Thaum no ces tus me tub ntawd thiaj li txawm nkag nav los rau tom no thiaj los mus tuav nkaus yawg Tooj Tsua, ces thiaj li muab yawg Tooj Tsua pus kiag los mus rau lub tsev teb hauv. Thaum yawg Tooj Tsua mus zaum kiag ntawm lub tsev teb ntawd ces yawg Tooj Tsua thiaj txawm hais kiag rau tus tub hluas ntawd tias, ub, me tub, kuv tshaib plab thiab nqhis dej dhau lawm. Yog li ntawd koj cia li nrhiav ib qho mov thiab ib qho dej los rau kuv noj. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj txawm saib loo ntawm lauj kaub ntawd, thiaj li muab kiag lub tais los mus daus tsuag tsuag tau ib taig mov. Thaum no ces thiaj li muab kiag ib taig dej coj los txawb kiag rau ntawd ces yawg Tooj Tsua tshaib plab dhau lawm. Yawg Tooj Tsua cia li muab kiag taig dej coj mus hliv kiag rau taig mov qhuav ntawd ces yawg Tooj Tsua thiaj li rho rab diav mas hu tsuag tsuag hu tsuag tsuag noj ntsawv ntsuav ntsawv ntsuav xwb. Cov mov mas yeej tsis xo li, tsuas yog tias nqos lawv lus nqos lawv lus xwb, tshaib plab dhau li lawm. Thaum no ces tus tub hluas ntawd txawm ntsia ntsia yawg Tooj Tsua ua li cas lub caj dab mas pom tib co qhov kaus nplhaus nplhiv o w xwb, ho ntawm nws tej ib ce mas to tag zoo nkaus li ib yam dab tsi khawb ntag. Thaum no ces tus tub hluas ntawd txawm ntsia ntsia ntawm yawg Tooj Tsua lub ntsej muag ua li cas pom muaj peb plaub kab los mus khawb rau ntawm ntsej muag, mas zoo nkaus li tsov khawb ntag no na. Thaum no ces tus tub hluas ntawd thiaj mam nug kiag yawg Tooj Tsua tias, Ub hlob, Yog vim li cas koj thiaj raug mob sab tag npaum li no? Kuv muab ntsia mas zoo nkaus li tsov khawb koj tej ntsej muag thiab koj ib ce, thiab koj tej cej pas ko to tag li, es yog ua li cas? Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj mam hais kiag rau tus tub hluas ntawd tias, Me tub, yog kuv yuav muab piav mas ntev, cia muaj sij hawm tso kuv mam li qhia koj. Thaum no ces tus me tub ntawd txawm nyob rau ntawd ces tus me tub ntawd txawm muab tau ib ce khaub ncaws coj los rau yawg Tooj Tsua hnav, vim rau qhov tias yawg Tooj Tsua cev khaub ncaws ntawd ces ntuag tag li lawm, ua daim daws xwb, tsuas yog tshuav cov nyuag khaub hlab khaub hluas los npog pob tw thiab npog pob tais, ho tej xub pwg tej ces tej ris tsho ntuag tag li lawm. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj txawm hloov khaub ncaws tshuab tag nrho, mas yawg Tooj Tsua mas yuag yuag heev li lawm, ob lub qhov muag ces dub ncwb nciab zoo nkaus li cov neeg uas twb tuag lawm xwb. Ces ib me pliag zoj ntawd ces ua ciav tus tub hluas ntawd niam thiab txiv thiaj mam los pab pem luag teb pem los rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj los mus txog ntua rau ntawd qhib plho qhov rooj. Leej txiv thiaj txawm ceeb ib plhaw, ces leej txiv thiaj hais kiag rau tus me tub ntawd tias, Me tub Siv Ceeb, koj coj leej twg los hauv tsev ko? Tus ntawm ko yog leej twg? Ua li cas nws yuav mus yuag tag npaum li ko li? Thaum no ces tus me tub Siv Ceeb ntawd thiaj mam hais kiag rau nws txiv tias, Niam thiab txiv, twb yog puas tab no kuv pom ib tug hlob no los yog tus yawg no nws los tom ntug teb tod los, es nws raug mob sab sab thiab tshwm ntas li ntawd, los nws tshaib plab heev li no, nws yuav los mus thov chaw so thiab thov mov noj es kuv los muab mov rau nws noj thiab nws los so ntawm no xwb. Ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm hais kiag me tub Siv Ceeb txiv tias, Ob me kwv, twb yog kuv raug mob sab heev li, es kuv los thov chaw so thiab los thov koj mov noj xwb. Thaum no ces tus txiv tsev uas yog me tub Siv Ceeb txiv thiaj txawm hais kiag tias, Tsis ua li cas, yog koj raug mob sab lawm los kav tsij los so hauv no thiab los nrhiav mov noj hauv no tso. Thaum no ces me tub Siv Ceeb txiv lub npe hu ua Nom Hawj no, thaum no yawg Nom Hawj kuj txawm ntsia tus yawg Tooj Tsua ntawd ib ce ua cas zoo nkaus to tag thiab ntsej muag daj tseem. Ua cas yawg Tooj Tsua ntawd sab ceg ntawd mas dai luj li xwb zoo nkaus li ob ob tas zog. Ces yawg Nom Hawj thiaj txawm hais kiag rau yawg Tooj Tsua hais tias, Zoo nkaus li koj sab ceg ntawd koj raug mob sab heev, yog li no koj sim thws muab rau kuv saib seb ho puas yuav pab tau. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm muab kiag lub ceg ris Hmoob ntawd coj los plhws zog rau pem toj saib na has, Ub, ua li cas ntawm yawg Tooj Tsua sab ncej puab ntug ntawd ua li cas cia li ua ib pob thooj dub nciab nyob rau ntawd. Thaum no yawg Nom Hawj txawm saib saib no ua li cas zoo nkaus li sab ceg qhov uas ncej puab ntug ntawd twb dam thaum twg lawm, ho tsuas pom tias o xiav lus xwb, sab hauv mas muaj ntshav tuag nyob rau hauv ntau heev li. Thaum no yawg Nom Hawj kuj txawm hais rau yawg Tooj Tsua tias, Ub hlob los, kuv ntsia koj sab ceg no xwb mas zoo nkaus li dam rau hauv thiab tsis tas li ntawd, muaj cov ntshav tuag ntshav khov nyob rau hauv ntau dhau lawm, thiab xyov tau pes tsawg hnub koj sab ceg no twb ntsuab xiav tag li lawm, tshuav qhov paim lawm xwb. Yog lam muaj ib rab koob los mus hno kiag xwb ces koj sab ceg ntawd ko ces paug thiab ntshav ces txaws txua lawm xwb as. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm hais kiag rau yawg Nom Hawj tias, Ub me kwv los, thov koj pab kuv thiab los, tam sim no kuv twb pab tsis tau kuv tus kheej li lawm. Yog li no thov nej ho pab kuv thiab. Kuv yog ib tug neeg ncig ntuj ncig teb los mus txog rau ntawm no xwb, kuv zej kuv zos kuv vaj kuv tsev nyob deb heev. Yog li no thov nej thiab nej pab tau kuv lawm, lub txiaj lub ntsig kuv mam li tsis hnov qab. Thaum no yawg Nom Hawj kuj txawm hais rau yawg Tooj Tsua tias, Ub, yog sab ceg ntawm ko yuav kom kho tau mas yuav tsum yog muab txiav pov tseg lawm xwb. Tab sis yog tias txiav pov tseg lawm, ces koj yuav tsis muaj ceg lawm. Koj ib sab ceg xwb yuav mus khwv noj khwv haus nyuaj heev li. Yog li no ntshe yuav nyuaj rau koj heev. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj txawm txhawj ces nws thiaj txawm xav zoj tias, Ub, yog tias nws muab nws sab ceg ntawd txiav lawm, es nws sab ceg twb tu kiag rau pem ncej puab ntug lawm, tshuav ib sab lawm xwb, mas nws los mus txheem ntoo xwb ces nws yuav ua tsis tau noj thiab tsis tas li ntawd los ntshe nws yuav nyuaj heev. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj li txawm hais kiag rau tus yawg Nom Hawj tias, Ub, tam sim no mas tsuav kom nej pab tau kuv xwb, kuv muaj ntau tsav ntau yam kuv xav muab qhia rau nej, thiab koj muaj ib tug me tub Siv Ceeb no, mas yog ib tug me tub ntxim li mloog lus thiab ntxim li muaj cim xeeb yuav zoo. Hais txog kuv mas yog ib tug neeg uas txawj txuj ci heev li na, tsis hais txuj ci khawv koob nrig lawj xeeb, txuj ci khawv koob dab tsov, thiab cov txuj ci ntau tsav ntau yam, thiab cov txuj ci uas koj ua khawv koob rau tej tsiaj xwb, mas tej tsiaj yeej muaj peev xwm los mus rau ntawm koj thiab seej heev, thiab tsis tas li ntawd tseem txawj cov khawv koob uas koj khaws pob zeb pob av mus cuam rau tej tsiaj xwb, ces ua rau tej tsiaj ntawd mas chim thiab npau taws. Thaum no ces tus txiv tsev yog Nom Hawj ntawd thiaj mam xav zoj tias, Ub, tus laus ntawm no qhov tseeb tiag, nws yog ib tug neeg txawj heev li los sav. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj txawm hais kiag rau yawg Nom Hawj tias, Txawm li cas los xij, thov nej ho pab kuv xwb, vim rau qhov tias muaj coob leej ntau tus los mus thov kuv los ua kuv cov thwj tim, thiab kom kuv qhia txuj qhia ci rau lawv, kuv twb tsis kam qhia. Lawv muab nyiaj muab txiaj ntau heev, 30 tawm choj coj los ntiav kuv los kuv twb tsis qhia. Yog li no tam sim no kuv tsis muaj txoj hauv kev lawm. Yog li no kuv thiaj yuav nthuav kuv tej txuj tej ci no rau koj tus tub. Tom ntej no koj tus tub yuav yog ib tug neeg uas tshaj lij thiab muaj peev xwm, thiab yog ib tug uas muaj khawv koob heev. Thaum no ces yawg Nom Hawj thiaj txawm hais kiag rau yawg txiv tsev ntawd tias, Ua li ntawd los tau kawg. Yog li no kuv thiab kuv poj niam wb thiab me tub Siv Ceeb peb mam li sawv daws pab koj kom kawg. Thaum no tus txiv tsev yog Nom Hawj thiab nws poj niam thiab nrog rau me tub Siv Ceeb lawv peb leeg, lawv thiaj li mus de tshuaj coj los mus rhaub thiab coj los mus ntxuav tus yawm thaub laus yawg Tooj Tsua no, thiab tsis tas li ntawd los muab yawg Tooj Tsua sab ceg coj los mus tso rau ntawd. Ces yawg Nom Hawj thiaj li txawm mus txiav tau ib nplais xyoob ntse ntse tas zaj tas zog, thiaj li muab khaub hlab coj los mus khi rau pem yawg Tooj Tsua sab ncej puab ntug pem toj pem, thiaj li muab nplais xyoob ntse ntse ntawd coj los mus suas thiab muab sab ceg ntawd hlais. Thaum muab sab ceg ntawd hlais mas ua rau cov ntshav thiab cov paug thiab cov ntshav tuag hauv mas txawm lug ntws si xwb. Thaum no ces yawg Nom Hawj lawv sawv daws thiaj li muab cov khaub hlab coj los mus so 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 so, ces thiaj li hlais los mus txog ntua hauv qhov pob txha hauv ces pob txha dam tag ntsoog tag. Ces thiaj li muab daim xyoob ntawd hlais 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 ua nws sab ceg tu nrho. Thaum no sab ceg sab nrad ces twb tsis hnov dab tsi li lawm. Thaum no ces lawv thiaj li muab sab ceg ntawd coj los mus pov tseg muab faus cia ib qho rau pem nram qab teb lawm. Ces txij kiag thaum no los ces yawg Tooj Tsua thiaj li tsis muaj ib sab ceg, sab ceg los mus tu nyob rau pem sab ncej puab ntug ntawd. Thaum no ces yawg Tooj Tsua kuj txawm los nyob rau ntawm Nom Hawj ntawd lub tsev teb xa nas ntawd. Ces thaum no ces me tub Siv Ceeb kuj txawm hais rau nws niam thiab nws txiv tias, Niam thiab txiv, peb twb tuaj tau ntev hnub ntau hmo no lawm, thiab tsis tas li ntawd los kuv nco nco paj dawb kawg nkaus. Yog li ntawd kuv yuav tau rov qab mus tom vaj tom tsev mus ev ib qho txhuv tuaj rau peb noj, thiab kuv mus cuag paj dawb me ntsis tso, es kuv mam li tuaj. Thaum no ces me tub Siv Ceeb txiv kuj txawm hais rau me tub Siv Ceeb tias, Ua li ntawd los mas me tub. Thaum no ces me tub Siv Ceeb thiaj li ncaj qha los mus rau pem tom Siv Ceeb lawv lub zos. Mas Siv Ceeb lawv lub zos yog lub zos hu ua lub zos Dej Ntshiab no, yog lub zos niam txiv laj mej pej xeem kuj nyob coob kawg nkaus. Ib cag ob ncig ntawd ces hav zoov nuj txeeg nrov qev thiab xwb. Yog ib lub zos txwj zos laus uas yeej ib txwm nyob xyaw hav zoov hav tsuag los ntev los lawm. Thaum me tub Siv Ceeb los mus txog ntua tsev ntawd xwb ces ua cas me tub Siv Ceeb txawm hnov suab qeej suab nruas mas nrov zom zaws xwb. Me tub Siv Ceeb kuj txawm xav zoj tias, Ua li cas peb nyuam qhuav mus tau plaub tsib hnub no xwb es nyob rau hauv zej hauv zos no txawm sis muaj neeg tuag lawm thiab ua cas? Thaum no ces Siv Ceeb thiaj txawm los mus rau hauv tsev qhib plhuav lub qhov rooj, los mus ntim tsuag tsuag txhuv thiab Siv Ceeb yuav los mus pw ntawm tsev ntawd ib hmos. Tag kis me tub Siv Ceeb mam li muab xub ke cuab tib ntxo tuaj mus rau pem tom teb xa nas. Thaum Siv Ceeb los mus txog rau tsev hauv, Siv Ceeb rauv taws kiag lub tsev ncho pa puj pauv xwb ua li cas txawm hnov ib lub suab nrov tig toog tig toog nraum zoov tuaj, los mus khob qhov rooj nrov nphaj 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 rau ntawd. Thaum no me tub Siv Ceeb thiaj los mus qhib plho lub qhov rooj, ua ciav yog me tub Siv Ceeb ib tug phooj ywg. Thaum no Siv Ceeb tus phooj ywg thiaj li txawm hais tib lub me suab txog siav qhia tias, Siv Ceeb, koj mus teb tau ob peb hnub no es Paj Dawb twb tau tag sim neej lawm. Thaum hais kiag li no xwb ces ua rau Siv Ceeb siab poob nthav. Siv Ceeb thiaj li hais kiag rau Siv Ceeb tus phooj ywg hais tias, Ua li ntawd puas muaj tiag li koj hais mas? Thaum no Siv Ceeb tus phooj ywg thiaj li txawm hais kiag tias, Muaj tiag tiag li, qhov uas suab qeej suab nrov nrov no ces txawm yog Paj Dawb ntag. Thaum no ces Siv Ceeb thiaj li txawm muab loo rab txuas tso plhuav rau ntawd ces Siv Ceeb thiaj li dhia tiaj lias, khiav ceev tsis ceev xa mas dhia tib plhaw ua nws nroj mas co nto. Siv Ceeb dhia ceev ceev los mus txog ntua ntawm Paj Dawb lawv tsev ntawd. Thaum no Siv Ceeb thiaj li ntsia kiag plaws hauv plag, ua li cas pom Paj Dawb twb pw tib tug daj tseem rau pem. Thaum no ces Siv Ceeb thiaj li ncaj qha los mus txog ntua ntawd. Siv Ceeb thiaj li muab lub sab tes sab laug los mus plhws kiag Paj Dawb, ua rau Siv Ceeb kua muag ces ntws si laub si lug. Siv Ceeb ces hnov zoo nkaus li txhaws pes rhe hauv lub ceg pas tuaj xwb ua pa yuav luag tsis nto. Thaum no ces Siv Ceeb quaj quaj tas zog, Siv Ceeb thiaj li txawm cev kiag lub ceg dab los mus khawm kiag Paj Dawb lub cev. Thaum no ces Paj Dawb twb tuag tib tug txias zias nyob rau ntawm hauv plag ntawd. Thaum no Siv Ceeb quaj quaj txaus, ces Paj Dawb niam thiab txiv thiaj li txawm los mus rau ntawm Siv Ceeb thiaj li plhws plhws Siv Ceeb lub taub hau thiab hais kiag tias, Me tub, tej zaum kuv tus ntxhais thiab neb tsis yog ntawv txij nkawm es koj ua ib siab mus nrhiav lwm tus nawb mog. Tam sim no kuv tus me ntxhais twb tsis zoo lawm, es nws ua ib siab nawb mog. Thaum no ces Siv Ceeb thiaj li txawm tig loo los mus rau ntawm Paj Dawb niam, ces thiaj txawm hais kiag tias, Niam, ua li cas Paj Dawb zoo li no lawm? Thaum no ces Paj Dawb niam thiaj txawm hais kiag rau Siv Ceeb hais tias, Kuj tsis paub li, Paj Dawb nyob nyob tus yees xwb twb tsis muaj mob qhov twg li. Tos nco xwb Paj Dawb cia li mob nthawv nthav, ces cia li tsis zoo lawm xwb, yeej tsis paub tias yog tim li cas, tsis paub dab tsi kiag li. Thaum no ces ua rau me tub Siv Ceeb ces quaj ncia quaj ncia hnov txhaws pes rhe txhaws pes rhe ntawm lub ceg pas. Thaum no Siv Ceeb quaj quaj txaus, Siv Ceeb thiaj los tib tug los kuj khuav kuj khuav, los tib tug ntsoog ntsoog los mus txog rau tom Siv Ceeb lawv lub tsev. Thaum Siv Ceeb los mus txog ntawm tsev ntawd ces Siv Ceeb thiaj los mus qhau cev pw nthi ntawm txaj qhua ntawd, yeej tsis xav nti li. Siv Ceeb quaj quaj tu tu siab kua muag ces ntws si ntws si ob sab xwb. Ces nyob rau hmo ntawd ces Siv Ceeb yeej tsis noj hmo li, Siv Ceeb cia li pw ntawm lub txaj ntawd ib hmos. Tag kis Siv Ceeb tsim los, ces Siv Ceeb txawm los mus hu tsuag tsuag ntim kiag tau nyuam nta thab txhuv. Siv Ceeb thiaj li muab kiag txoj hlua hlab nyias coj los mus ua kiag, Siv Ceeb thiaj li muab ev kiag nraum nraub qaum. Siv Ceeb cia li tuaj tib tug ntsoog ntsoog, kua muag ntws si. Ces Siv Ceeb thiaj li txawm los tib tug kuj khuav kuj khuav mus txog rau tim ntug zos tim ncauj ke yuav mus tom teb tod. Thaum no Siv Ceeb thiaj li tig loo xub ntiag los mus ntsia rau pog tim Paj Dawb lub tsev, mas hnov suab qeej suab nruas mas nrov nqag to rau tid xwb. Thaum no Siv Ceeb tu tu siab, Siv Ceeb thiaj li txawm tuaj los mus rau pog tom teb, vim rau qhov tias tom teb txhuv los kuj tag lawm thiab. Yog tsis nqa txhuv mus ces tsam ib pliag Siv Ceeb niam thiab txiv thiab lawv sawv daws yuav tsis tau noj. Thaum no Siv Ceeb thiaj li txawm los tib tug nkees nkees tuaj mus rau pog tom teb. Thaum no ces twb tav su dua lawm ces Siv Ceeb mam li tuaj txog rau ntawm tsev teb ntawd. Thaum Siv Ceeb tuaj tshwm plaws nram qab teb ntawd xwb ces ua cas Siv Ceeb niam thiab txiv mas tsuas pom tos saib kev ntsoov xwb, vim rau qhov hais tias txhia niaj txhia zaus mas tuaj pog tom zos tuaj rau tom teb no mas yeej tsis txog tav su li, tiam sis ua cas chim no twb tav su lawm. Thaum no ces Siv Ceeb niam thiab txiv ces tos tos saib kev ntsoov xwb, ua li cas tav su dua kiag mas pom Siv Ceeb tshwm plaws pog nram qab teb. Thaum Siv Ceeb tuaj ces Siv Ceeb ev hnab nyuam nta txhuv ntawd ces tuaj tib tug khoov hnyo, ho tuaj qeeb tsuj tsawv xwb, zoo nkaus li tshaib tshaib plab thiab xyov yog ua li cas, zoo nkaus li Siv Ceeb mob taub hau los ua cas. Thaum Siv Ceeb tuaj txog ze kiag rau ntawm tsev teb ntawd ces Siv Ceeb txiv thiaj li txawm saib saib Siv Ceeb ua li cas, Siv Ceeb txawm cia li yuag kiag ib thawj ho tho muag tag, ho Siv Ceeb txawm cia li daj ntseg li. Siv Ceeb txawm ev nyuam nta txhuv ntawd mas tuaj tib tug sab sab ke tuaj ke xyu xwb. Thaum Siv Ceeb tuaj txog kiag rau ntawd Siv Ceeb txiv kuj txawm nug kiag tias, Me tub, mob koj qhov twg es ua li cas rau koj lawm? Thaum no Siv Ceeb tsuas xyu kiag ob peb zaj tag nrho, tig loo ntsej muag rau sab tod, xyu loo ob peb suab tag nrho, tig loo ntsej muag rau sab tom no xwb. Thaum no Siv Ceeb thiaj li ev ntab txhuv ntawd los mus tso plhuav rau hauv tsev teb hos. Siv Ceeb thiaj zaum tsiag tib pob ntshaus ntsho rau hauv xwb. Siv Ceeb niam thiaj hais kiag tias, Me tub, muaj dab tsi qhia rau koj txiv wb mas. Ua li cas koj mus zoo tag npaum li no es mob koj qhov twg ua cas koj cia li tho muag tas li lawm? Koj mus tau ib hmo no xwb. Thaum no ces Siv Ceeb cia li quaj rhiv xwb, Siv Ceeb thiaj hais kiag tias, Niam, kuv tus Paj Dawb ces twb tau tso kuv tseg lawm. Thaum no ces Siv Ceeb niam thiab txiv mas paub tias, o, qhov uas Siv Ceeb zoo zoo ntawd ces yog Siv Ceeb tus hluas nkauj uas Siv Ceeb nkawd hlub tshaj plaws tau tag sim neej lawm. Thaum no Siv Ceeb niam thiaj li txawm hais kiag rau Siv Ceeb tias, Dag los tiag no me tub, ua cas Paj Dawb zoo nkaus li twb tsis muaj mob qhov twg, loj hlob pham nphoob xwb ne ua cas? Thaum no Siv Ceeb thiaj txawm hais kiag rau Siv Ceeb niam tias, Niam, kuv los kuj tsis paub li thiab. Paj Dawb niam thiab txiv lawv los kuj tsis paub li thiab. Nyob nyob es Paj Dawb cia li mob nthawv nthav, Ces Paj Dawb cia li tuag kiag tam sim lawm xwb, sawv daws yeej tsis paub dab tsi li. Thaum no ces tus yawg Tooj Tsua los kuj nyob rau ntawd thiab no na. Yawg Tooj Tsua nyob rau ntawm txaj qhua ntawd thiab ces yawg Tooj Tsua txawm muab khaub hlab coj los mus qhwv qhwv nws sab ceg, ces thiaj txawm muab daim khaub hlab dawb dawb ntawd coj los mus qhwv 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 ntawm lub hauv paus ceg sab xis ntawd. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj li txawm hais kiag hais tias, yog zoo li ko mas yuav tsum yog dab tsov muab lawm xwb. Yog tsis yog li ntawd mas tej zaum nws muaj mob ntev los lawm es nws tsis qhia rau nej, es thaum nws tus mob huam tuaj nws cia li mob ntawd nthav xwb. Ho yog tias ib txwm nws yeej tsis muaj mob qhov twg li no ces tej zaum kuj paub tsis tau tsam ho yog dab tsov tej muab lawm thiab. Thaum no ces tus me tub Siv Ceeb thiaj txawm hais kiag rau yawg Tooj Tsua tias, ub hlob lauj, yog li ntawd thov koj thiab koj puas paub, yog tias koj paub dab tsov muab es koj pab caum pab coj tau no ces thov koj pab mus coj los thiab. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj li txawm hais kiag rau me tub Siv Ceeb tias, me tub, ua ntej thaum kuv yuav los mus rau ntawm nej daim teb no mas kuv tau pom ib tug txiv tsov loj loj tau coj ib tug hluas nkauj, mas tus hluas nkauj ntawd mas nws hnav ib ce khaub ncaws dawb thiab nws hnav ib daim tiab Hmoob, mas nws nyob rawv sau taum tus txiv tsov lub nrab qaum, mas zoo nkaus li nws ruam ruam tsis paub dab tsi ua ncawm ncees ncawm ncees, ntsia mus zoo nkaus li twb tug twb feeb tsis meej, ho muaj peb plaub tug poj ntxoog qaib mas yeej raws rawv, ob tug ua ntej ob tug lawv qab. Mas kuv tuaj yuav txog rau neb daim teb no mas kuv yeej pom nyob rau pob tim zoov dub tid, ces lawv tuaj dhau plaws ntawm kuv ib sab mus rau pob pem lub pob tsua loj puag pem lawm. Thaum no ces me tub Siv Ceeb thiaj li txawm hais kiag tias, txiv hlob, koj hais dag los hais tiag, puas yog koj lam dag kuv xwb kom kuv zoo siab xwb? Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm teb ntua tias, me tub, kuv twb laus li no lawm es kuv yuav dag koj tau li cas? Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm hais kiag rau me tub Siv Ceeb ntxiv hais tias, me tub, tsis txhob txhawj, yog hais tias koj tus hluas nkauj ntawd raug dab tsov muab tiag lawm, mas yeej yuav tsum paub xwb xwb li. Cia peb plaub hnub tom ntej no kom lawv muab koj tus hluas nkauj ntawd coj los mus pov tseg tag, es koj ua twj ywm tsis txhob qhia rau lawv niam lawv txiv li. Koj mus rau tim lub ntxa tid, koj mus muab khawb ces koj yeej tsum paub tias yog dab tsov muab los yog nws tuag tiag. Yog tias koj khawb mus txog hauv nws lub hleb koj qhib plho, es pom koj tus hluas nkauj tuag tib tug daj tseem, ntshav ncauj ntshav ntswg npau xis hauv, ces yeej yog koj tus hluas nkauj yeej tuag tiag tiag lawm. Ho yog hais tias koj qhib plho lub hleb es pom dab tsi nyob rau hauv uas tsis yog tib neeg, ces yuav tsum yog dab tsov muab xwb xwb li. Tiam sis koj txhob rawm maj xiab kub, tos kom lawv muab koj tus hluas nkauj ntawd coj mus pov tseg coj mus cia tso, es koj tsis txhob qhia rau lawv niam lawv txiv, koj ua twj ywm mus xwb. Yog koj qhia rau niam lawv txiv thiab lawv kwv lawv tij lawv neej lawv tsav, mas lawv yeej tsis pub koj khawb li na. Thaum yawg Tooj Tsua hais li no rau me tub Siv Ceeb tag, ces me tub Siv Ceeb kuj txawm hais rau yawg Tooj Tsua tias, ua li ntawd los mas hlob, yog li ntawd cia kuv tos kom lawv muab kuv tus hluas nkauj coj mus zais tag tso, kuv mam ua twj ywm los mus khawb saib seb puas muaj tseeb li koj hais. Yog muaj tseeb li koj hais no ces thov koj pab thiab. Yog koj pab tau lawm, ces koj yuav kom kuv ua dab tsi los kuv tuaj yeem ua tag nrho ib puas tsav yam li ntag. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj txawm hais kiag tias, yog li ntawd ces cia ob peb hnub saum ntej no tso na, es koj mam mus saib seb ho yog li kuv hais los tsis yog. Thaum no ces me tub Siv Ceeb kuj txawm siab loj zog. Thaum no me tub Siv Ceeb mam li hnov tshaib plab. Me tub Siv Ceeb thiaj mam nug kiag niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv, nag hmo kuv yeej tsis tau noj hmo li, thiab tag kis no los kuv yeej tsis tau noj tshais. Tam sim no twb tav su dua lawm, kuv tshaib plab dhau li lawm, yog li ntawd nej puas tshuav zaub tshuav mov lawm? Thaum no ces Siv Ceeb txiv yawg Nom Hawj thiaj txawm hais kiag tias, me tub, tshuav kawg los mas, twb yog tav su lawm, peb tos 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 koj tsis txawj tuaj, twb tav su dua lawm es peb noj tag lawm ces mam pom koj tuaj xwb. Es zaub mov tseem tshuav ntawm no koj kav tsij noj nawb mog. Koj tshaib plab dhau lawm thiab ntsia koj twb yuag ib thawj lawm, es kav tsij rau rau siab noj mov. Thaum no ces me tub Siv Ceeb mam li hnov zoo nkaus li tshaib plab mas hnov qab los ces mam li noj mov ces hais tej niag tais mas nqos lawv lum xwb. Ces nyob tau ob peb hnub ntawd ces thaum no me tub Siv Ceeb lawv los kuj txawm tsis muaj dab tsi noj, ces kuj yog tias mus de tej nyuag ntsis taub tej nyuag qe taub tom tej ntug teb tod coj los noj xwb. Ces de thiab de ces ua rau tej nyuag ntsis taub ntawd yeej hlav tsis tshua tau lawm, thiab muaj ib rab phom nyob rau ntawd, ces coj mus tua nas tua noog, los kuj yog hais tias tsis tshua muaj nas muaj noog lawm, rau qhov hais tias yeej tua tuag ces ua rau tej nas tej noog ntawd yeej ntshai ntshai ces yeej tua tsis tshua laib nas laib noog. Thaum no ces tus yawg Tooj Tsua thiaj li txawm hais kiag rau me tub Siv Ceeb tias, Me tub, ob hnub no kuv sab ceg sab xis ntawm no nws kuj zoo me ntsis lawm, thiab zoo nkaus li tsis tshua hnov mob pes tsawg lawm, es cia koj nrog kuv wb mus pem luag teb pem, seb wb yos puas tau tsiaj tua. Thaum no ces me tub Siv Ceeb kuj txawm hais kiag rau yawg Tooj Tsua tias, Yawg, koj sab ceg ko tseem zoo tsis tau tu qab, yog li ntawd koj kav tsij nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev xwb thiab tsis tas li ntawd tshuav ib sab ceg lawm xwb. Ho tsis li ntawd los muab ib tug ntoo los txheem es koj mam mus li ko xwb ces koj mus nyuaj nyuaj es koj mus tsis tau. Koj kav tsij nyob twj ywm xwb, kuv nqa rab phom kej ntawm no los mus rau pem luag teb, seb ho puas muaj tus puav nas tus puav noog, es kuv tua seb puas tau mam coj los ua rau peb noj xwb. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm hais kiag rau me tub Siv Ceeb tias, Me tub, txawm tias kuv sab ceg no tu lawm los kuv yeej tseem muaj peev xwm kawg thiab. Yog li ntawd thov koj ntseeg kuv thiab, koj cia li nrog kuv wb mus rau puag pem luag teb xwb, tsis tas hais dab tsi ntau li, peb tsis muaj dab tsi noj lawm. Thaum no ces me tub Siv Ceeb kuj ua tsis tau li cas, ces me tub Siv Ceeb kuj li txawm mus. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm muab ib tug pas ob nkhib coj los txheem rau ntawm lub qhov tso sab xis, ces txawm mus tib tug reg reeg mas tsuas pom tias mus ntawm tsev teb rau pem luag teb mas yeej mus ib nyuag pliag ntev loo mam li mus txog pem luag teb no na. Thaum mus txog pem luag teb ces thaum no me tub Siv Ceeb kuj txawm xav zoj hauv siab tias, Ob, ua li cas yawg Tooj Tsua es twb raug mob sab tag npaum no, sab ceg twb tu li no lawm, es nws tseem yuav hais tias yuav nrog kuv mus seb tua puas tau tsiaj thiab, ua cas yuav tab kaum kuv ua luaj lauj zaum no. Thaum no ces me tub Siv Ceeb nyuam qhuav xav zoj li no xwb, ces nkawd mus txog ntua pem luag teb pem ces thaum no yawg Tooj Tsua thiaj li txawm hais kiag rau me tub Siv Ceeb tias, Me tub, koj nyob twj ywm ntawm no tos kuv na, es cia kuv mus rau puag pem seb ho puas muaj tsiaj. Yog muaj tsiaj no ces kuv tom tau tsiaj los rau ntawm no ces koj mam li pab ev mus xwb. Thaum no ces me tub Siv Ceeb kuj txawm xav zoj tias ua li cas yawg Tooj Tsua mas hais npaum nkaus li Tooj Tsua yeej pom tsiaj nyob rau pem lawm, hais npaum nkaus li tsiaj nyob rau pem rau yawg Tooj Tsua mus tua li lawm. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj txawm hais kiag rau me tub Siv Ceeb tias, Me tub, tam sim no mas kuv txawj ib co khawv koob dab tsov, yog kuv txia ua tsov mus lawm tsam koj pom koj ho ceeb koj ho ntshai ces koj nyob twj ywm ntawm no, es kuv mus pem qhov tsau tsau pem, es kuv yees ua tsov los mus yos seb puas muaj tsiaj, tom puas tau tus puav tsiaj los tso. Es yog li ntawd ib pliag kuv los txog pem qhov tsau tsau pem kuv hu koj no ces koj mam los na. Thaum no ces me tub Siv Ceeb txawm nyob rau ntawm ntug teb ntawd, ces yawg Tooj Tsua txawm mus tib tug qeeb hnyo mus khuj khuaj khuj khuaj los mus rau pem qhov tsau tsau pem. Ua ciav tos nco xwb ces cia li hnov kiag ib lub suab tsov mas tsuas pom tias nyooj lawm ua pa suj soom pem, thiaj li teb plhaw rau pem ua nws tsob ntoo pem cov nyuag ntoo luaj ncej npab thiab luaj ko txuas ko liag cov ntsis mas tsuas pom tias co qig txoog pem, ua nws av mas deeg raws rau pem toj lawm xwb. Thaum uas yawg Tooj Tsua txia ua tsov ntawd ces yawg Tooj Tsua txawm txia tau ua ib tug tsov tu ceg, mas muaj ob sab tes los txheem thiab sab taw sab laug los mus txheem xwb tsis muaj sab ceg lawm. Tiam sis mas thaum nws txia ua tsov ntawd lawm, nws yeej khiav tau tu yees npaum nkaus li nws sab ceg yeej tsis tau tu li no na. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm khiav loo tib tug ploj lawm loog ho txaij nraug zees khiav ceev tsis ceev mus hnia ntxhiab seb puas pom tej nyuag tsiaj nruab nrag. Thaum no yawg Tooj Tsua thiaj li txawm khiav mus rau ib lub roob pob tid ua li cas txawm hnov zoo nkaus li muaj ib pab kauv nyuam qhuav los mus noj tsob txiv zib tid. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj li mus txog ntua tid ces hnia ntxhiab tsuag tsuag hnia ntxhiab tsuag tsuag ces pom kiag txoj kab mus rau tod ces yawg Tooj Tsua thiaj li teb plhaw daj hlaws raws kiag txoj kab kauv ntawd. Yawg Tooj Tsua thiaj li raws ceev tsis ceev los mus pom kiag tus kauv ntawd ces yawg Tooj Tsua thiaj li teb plhaw pem no mos yos tus kauv ntawd ces muab tus kauv ntawd mos tuaj qab ces ob peb xo tus kauv lub ncej pas ua nws tus kauv ntawd cia li tuag kiag zooj nyoos ntawd. Thaum no tus tsov Tooj Tsua ntawd thiaj li txawm tom kiag tus kauv ntawd muab tus kauv ntawd nqa kiag ntawm qhov ncauj mas los tib tug hnyav tsis hnyav, los tib tug deeg pauv ruj tsawv mas khiav ceev tsis ceev los mus txog ntua rau tim koog khaub ntxhov ntxhov tid mas los tib tug sab tsis sab tso nrov toog rau ntawm ua nws co qig txoog ntawd. Thaum no ces ua ciav txawm cia li hnov luag ib lub suab yawg Tooj Tsua txawm hu kiag peb suab hais tias, Me tub, koj los pem no seb. Ces Siv Ceeb thiaj li txawm saib zoj, Ub, ua li cas yawg Tooj Tsua txawm siv los lawm? Nyuam qhuav mus ib pliag zoj xwb na ua li cas txawm siv los lawm, sim mus seb. Me tub Siv Ceeb thiaj li ncaj qha ruj rhuaj ruj rhuaj mus rau pem koog khaub ntxhov ntxhov pem, los mus kiag rau sab tod saib na has, ua li cas yawg Tooj Tsua twb nyob tib pob rau ntawd qhov ncauj ntsho lo ntshav li ho pom teb tug kauv mas tuag nyob rau ntawd, mas yog tib tug kauv mas loj tsis loj li. Thaum no ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm hais kiag rau me tub Siv Ceeb tias, Me tub, kuv sab ceg tsis zoo lawm thiab ces kuv yuav nqa tsis tau, es saib koj ev puas tau tus kauv no, yog koj ev tsis tau no ces muab hlais ob ceg ntawm no los yog ib ceg no rau koj kwv mus rau nrad, es mus txog nrad ces mam li kom koj niam thiab koj txiv nej sawv daws rov qab tuaj ev dua. Thaum no ces me tub Siv Ceeb ces zoo siab tsis zoo siab li thiaj li txawm thau loo riam ntawm ib sab ntawd coj mus hlais tsuag tsuag tau kiag ib sab tes sab xis ntawd. Yawg Tooj Tsua thiaj li txawm muab lub hau riam los mus nplho tsuag tsuag txiav loo hmab coj los mus ev kiag tib tug nrab qaum mas ntub ntsuav lo ntshav li, nrog kiag tus yawg Tooj Tsua ntawd los tib tug qeeb tsuj tsawv tsuj tsawv los txog rau nram tsev teb ntawm no. Thaum no ces yawg Nom Hawj txawm saib zoj, Ob, ua li cas tus me tub thiab yawg Tooj Tsua nkawd nyuam qhuav mus hais tias mus tua nas tua noog no ua li cas txawm siv los lawm, es lub hnub twb tsis tau poob nkawd txawm siv los lawm. Thaum no ces ua ciav txawm pom nws tus me tub mas ev ib ceg nqaij liab ploog pem los. Thaum no ces yawg Nom Hawj thiaj li txawm dhia kiag mus txog kiag rau pem thiab txawm hais kiag tias, Ob, me tub, neb tua tau tsiaj loj los? Ces Siv Ceeb thiaj txawm teb ntua tias, Yog los mas txiv, wb tua tau ib tug kauv mas loj heev li, es cia li mus hais kom niam neb npaj no, es peb rov qab mus ev dua. Thaum no ces nws txiv thiaj li txawm ncaj qha txog ntua ntawm me tub Siv Ceeb ces thiaj li txawm cev loo sab tes los mus tuav kiag tus kauv ntawd sab tes ntawd mas ua nws nqaij mas liab ploog ploog, nqaij mas ntshiv tsis ntshiv li. Ua rau yawg Nom Hawj mas nqos ob ncauj ob peb zaj tag nrho thiaj xav zoj tias, Ub, zoo kawg nkaus li. Ces yawg Nom Hawj thiaj txawm dhia kiag nram tsev nrad ces thiaj hais kiag tias, Koj niam, kav tsij npaj kawm kom khov na, peb yuav los ev nqaij na. Thaum no ces yawg Nom Hawj poj niam thiaj txawm hais kiag tias, Es puas yog tias muaj kauv los ze no lawm ua cas es me tub thiab hlob nkawd nyuam qhuav muaj ib nyuag pliag xwb ne nkawd txawm siv los lawm? Thaum no ces nkawd nyuam qhuav npaj kawm zoj zeeg xwb ces me tub Siv Ceeb thiab yawg Tooj Tsua nkawd twb los txog rau ntawd ces thiaj li muab ceg nqaij ntawd tso plhuav rau ntawm txaj ntawd. Ces yawg Tooj Tsua thiaj li txawm nyob kiag ntawm txaj qhua ntawd. Ho me tub Siv Ceeb thiab me tub Siv Ceeb niam thiab txiv thiab lawv sawv daws mas tsuas pom tias ev ib leeg ib lub kawm thiab ev khib tib si, ncaj qha mus txog ntua pem luag teb pem ces lawv sawv daws thiaj li muab tus kauv ntawd luas tsuag tsuag luas tsuag tsuag hlais tsuag tsuag. Ces me tub Siv Ceeb txiv thiaj txawm nug kiag tias, Me tub, es yog koj tua tau lawm ua cas? Ces Siv Ceeb thiaj li txawm hais kiag tias, Txiv, twb yog puas tas wb tuaj txog rau pem luag teb pem no, es yawg Tooj Tsua hais rau kuv hais tias kom kuv nyob ntawm luag teb no tos, es nws txawj cov khawv koob txia ua tsov ntawd, es nws mus yos saib puas muaj tsiaj no xwb, tiam sis kuv nyob ntawm no ib nyuag pliag zoj ntev loo xwb ua cas txawm sim hnov hu ib suab thiab tso tus mos lwj nrov nrov poog rau ntawm no xwb. Thaum no ces yawg Nom Hawj thiaj mam hais kiag tias, Ub, me tub, tus yawg ntawm no mas yog ib tug uas txawj heev, tej zaum ntshe nws txawj cov khawv koob dab tsov uas tej laus piav piav lawm ntag. Uas thaum ub cov neeg uas txawj txawj no mas lawv yeej txawj cov khawv koob dab tsov uas muaj peev xwm txia tau ua tsov los mus tom tsiaj nruab nrag thiab tom tsiaj nyeg tej ntawd li. Thaum no ces lawv sawv daws thiaj li txawm ev nqaij ntawd los tib co mas nqaij liab vwj vog los rau nram tsev ntawm no. Ces txij kiag thaum ntawd los ces lawv sawv daws tsuas yog tias tau noj nqaij txhua hnub txhua hmo, ua liaj ua teb tej ces yeej tsis hais qhov hais tias tsis muaj dab tsi noj li. Ces tau tsib rau hnub tom qab no ces thaum no ntxim li uas lawv muab Paj Dawb coj mus zais lawm. Ces thaum no ces me tub Siv Ceeb thiaj li txawm hais kiag rau nws txiv thiab hais kiag rau yawg Tooj Tsua tias, Kuv yuav rov qab rau pem tom zej tom zos tod, es kuv yuav los mus khawb Paj Dawb lub ntxa seb ua li ntawd puas yog Paj Dawb tau tag lub neej txoj sia tiag, los yog hais tias dab tsov muab coj lawm xwb. Thaum no ces me tub Siv Ceeb thiaj li txawm npaj tsuag tsuag ces thiaj li txawm dhia kiag tiaj lias tuaj rau pem tom tsev, rov qab los mus txog ntua rau tom me tub Siv Ceeb lawv zos tod ces me tub Siv Ceeb thiaj li txawm ncaj qha rau ntawm me tub Siv Ceeb lawv lub tsev ntawd npaj toom txhob thiab npaj hlau tsuag tsuag tag nrho. Ces me tub Siv Ceeb thiaj li txawm nqa rab toom txhob thiab rab hlau ntawd ncaj qha rau puag tim toj ntxas tid. Thaum me tub Siv Ceeb mus txog rau tid ces me tub Siv Ceeb kuj txawm xam tsuag tsuag ib cag ob ncig ntawd tsis muaj leej twg lawm. Me tub Siv Ceeb thiaj li txawm rho hlo nphawv nphoov nphawv nphoov ntawm Paj Dawb lub ntxa ntawd ces los mus khawb tsuag tsuag khawb tsuag tsuag ces thaum no txog ntua hauv lub hleb ces me tub Siv Ceeb thiaj li muab thob tsuag tsuag thob tsuag tsuag muab plhws tsuag tsuag plhws tsuag tsuag tshuav kiag lub hleb lawm xwb. Thaum no ces me tub Siv Ceeb lub siab mas dhia nrov tig toog tig toog tig toog xwb, xav zoj tias qhib los lub hleb no mas ntshe thaum no Paj Dawb lub cev ces ntshe lwj dhi ho npau puas dhi lawm xwb mas ntshe yuav zoo cas li, ntshe qhov muag tawm tas ho ntshe nplaig twb tawm tag li lawm. Thaum no ces me tub Siv Ceeb kuj txawm xav zoj li no, nws kuj muaj ib tso ntshai thiab, tiam sis nws kuj xav zoj tias qhib plho es ho lam muaj kav tsawb los yog muaj tej nyuag tsiaj tej ntawd xwb, ces kuj yog tias yuav paub qhov tseeb. Thaum uas nws khawb tau tag nrho ntawd ces thaum no me tub Siv Ceeb thiaj li txawm muab lub hleb daim hleb sab saud thiaj li muab teb qhib plho na ua cas pom kiag teb tug muaj plaub dub nciab ho tsis paub hais li o o o o, yog tib tug maum dais no na. Thaum no ces Siv Ceeb thiaj li txawm cev loo tes los mus plhws tsuag tsuag plhws tsuag tsuag saib no ua ces yog teb tug dais uas lawv twb muab cev khaub ncaws Hmoob hnav rau mas sab hauv mas plaub li plaub dub nciab nciab, ho caj ntswg mas ntev tsw ntev twb tuag twb yuav lwj twb tsw tsw lawm. Thaum no ces me tub Siv Ceeb mas zoo siab tsis zoo siab thiaj li paub kiag lawm tias qhov tseeb tiag yog dab tsov lawv coj Paj Dawb mus lawm xwb, es tua tau tus dais no coj los mus hloov Paj Dawb lawm xwb. Thaum no ces me tub Siv Ceeb thiaj li muab lub hleb uas lub ncauj ntawd thiaj muab rov qab khwb plho rau hauv, muab av hu tsuag tsuag hu tsuag tsuag hu ua daug ua dig los mus plias kiag ntawm npoo av ntawd xwb ces me tub Siv Ceeb thiaj li los tib tug mas ib ce mas lo av tag thiaj li txawm los tib tug, ntsej muag lo av tag ho ib ce lo av tag thiaj txawm kwv ib rab toom ntxhob thiab kwv ib rab hlau sia ib rab riam, mas los ceev tsis ceev tom toj ntxas tod los. Thaum no ces Paj Dawb txiv kuj txawm nyob rau ntawm vaj ntawm tsev ntawd, nws kuj txawm hov hov txuas ces nws txawm ua laim muag mus pom ua li cas txawm pom me tub Siv Ceeb txawm los tim toj ntxas tid los mas tsuas pom tias nqa ib rab hlau thiab ib rab toom ntxhob thiab sia ib rab riam, mas tej plaub hau mas ua quav miv daim daws lo av tag, vim rau qhov tias lub caij nyoog ntawd ces kuj yog tias los nag xuj xuav thiab no na. Thaum uas Paj Dawb txiv pom dheev li ntawd ces Paj Dawb txiv thiaj li lub siab poob nthav, nws thiaj txawm xav zoj hais tias, Ob, tej zaum ntshe yog me tub Siv Ceeb nws hlub thiab tsis tas li ntawd los ntshe nws mob siab dhau lawm, es ntshe nws mus muab Paj Dawb lub ntxa tid los mus ua piam tag lawm lauj. Thaum no ces Paj Dawb txiv thiaj li txawm tso plhuav txuas rau ntawd ces thiaj li sawv tsees ncaj qha mus txog ntua rau nrad ces thiaj li cev loo tes los muab me tub Siv Ceeb npuaj ib teb ua rau me tub Siv Ceeb ntawd txawm cia li fee hlo rau ib sab tod. Ces Paj Dawb txiv thiaj txawm hais kiag tias, Me tub, tuag tsis tuag los twb tuag mus twb sawv tsis tau rov qab los lawm na, ua li cas puas yog tias koj mus muab Paj Dawb lub ntxa khawb tag lawm? Thaum no ces me tub Siv Ceeb thiaj li txawm teb loo tib lub suab qeeb tsuj sawv tias, Yog kawg los mas, twb yog kuv muab Paj Dawb lub ntxa khawb lawm. Thaum no mas ua rau Paj Dawb txiv mas haj yam cem thiaj li txawm hais kiag tias, Koj tus neeg ntawm kaus li cas koj yuav mus liam tag npaum li no li? Kuv tus ntxhais tuag tsis tuag lawv twb tuag mus lawm, es kuj ua ib siab los pob ua cas mus muab kuv tus ntxhais lub ntxa khawb tag li no li? Ua rau kuv tus ntxhais tus ntsuj tus plig maj huab xyw tsis tau kev, tsis zoo mus thawj thiab tau thw los pob. Thaum no ces me tub Siv Ceeb thiaj txawm hais kiag rau Paj Dawb txiv tias, Txiv, twb yog kuv xav paub qhov tseeb xwb. Kuv xav paub hais tias puas yog dab tsov muab Paj Dawb lub cev hloov xwb thiab coj Paj Dawb mus lawm xwb. Thaum no mas Paj Dawb txiv mas haj yam npau taws thiaj txawm hais kiag rau Siv Ceeb tias, Tus neeg tuag lawm ces yeej tuag lawm xwb, yeej tsis lam yog muaj dab tsov tuaj coj li lawm. Qhov uas koj xav ko ces tsuas yog dab neeg cia lawm xwb, uas puag thaum ub lawv hais Ntxawm thiab Nuj Nplhaib uas tsov muab Ntxawm coj ntawd xwb. Thaum no mas Paj Dawb txiv mas muab me tub Siv Ceeb cem kawg nkaus li. Thaum no ces Siv Ceeb thiaj li txawm hais kiag tib lub me suab qeeb tsuj tsawv tias, Txiv, kuv mus khawb Paj Dawb lub ntxa na ua cas pom tib tug dais xwb, twb tsis pom Paj Dawb lub cev. Thaum hais kiag li no xwb ces ua rau Paj Dawb txiv ces yeej tsis ntseeg li, thiaj txawm ua qhov muag dawb lias thiaj txawm hais kiag tias, Me tub, neeg loj lawm tsis txhob los dag dag li ko me. Thaum no ces Siv Ceeb thiaj txawm hais kiag tias, Txiv, yog koj tsis ntseeg ces koj yeej meem mus saib tim ntxa tid ntag. Thaum no ces Paj Dawb txiv thiaj li txawm mus kiag thiab ceev tsis ceev rau tim ntxa tid ces txawm los phoj tsuag tsuag phoj tsuag tsuag muab lub ncauj hleb qhib plho na, o, yog tib tug dais, yog cov dais dub ntawm caj ntswg mas ntev tsis ntev twb o o twb yuav lwj lawm, ho hnav tib ce khaub ncaws Hmoob uas yog Paj Dawb cev khaub ncaws ntag. Thaum no ces o, Paj Dawb txiv thiaj mam rov qab los ces ncaj qha los mus hais kiag rau kwv tij neej tsa lawv sawv daws ces thaum no ces tsis pom qab yuav li cas. Leej twg los yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav mus coj vim rau qhov tias dab tsov muab coj lawm, ces ntshe yeej tsis muaj leej twg uas yuav raws tau qab soj tau lw li lawm, ces ntshe kawg tas li no lawm xwb. Thaum no me tub Siv Ceeb thiaj li txawm rov qab mus teb twj ywm rau tom teb lawm. Thaum me tub Siv Ceeb los mus txog ntua rau tom teb tod ces me tub Siv Ceeb thiaj li txawm rhiav ceev tsis ceev ncaj qha los rau ntawm yawg Tooj Sua thiaj txawm hais kiag tias, Ub yawg lauj, muaj tseeb li koj hais los, ntshe tus uas koj pom hnub ib ntawd ces ntshe yog Paj Dawb lawm ntag. Yog li ntawd thov koj coj kuv es wb mus soj qab thiab raws lw, wb mus coj kom tau Paj Dawb rov qab los xwb es coj los rau quav nyuj li tej laus hais. Thaum no ces yawg Tooj Sua thiaj li txawm hais kiag rau me tub Siv Ceeb tias, Me tub, nws yeej tsis yooj yooj yim li qhov koj xav kiag li thiab. Yuav tsum yog muaj txuj muaj ci siab tshaj cov dab tsov ntawd mas thiaj li coj tau xwb. Yog koj tsis muaj txuj muaj ci ces koj mus ces tab tom mus ua tsov qub tsov quav xwb. Yog li ntawd yog koj xav mus coj Paj Dawb tiag, ces koj yuav tsum rau rau siab kawm txuj kawm ci. Kuv mam li nthuav kuv tej txuj tej ci rau koj, kom koj txawj txuj txawj ci tso, kuv mam li coj koj soj qab taug lw los mus coj kom tau Paj Dawb los mus rau quav nyuj. Yog tsis li ntawd ces yeej coj tsis tau li. Thaum no mas ua rau Siv Ceeb mas zoo siab heev li. Yog li no yawg Tooj Sua thiaj li txawm los mus qhia txuj qhia ci rau me tub Siv Ceeb mas me tub Siv Ceeb mas rau siab kawm kawg nkaus li. Yog li no ntu no ces kuv muab tham los ntev loo lawm thiab ces kuv muab cheem cia tso ntawm no tso. Es yav lawm tom ntej no ces kuv los tham txog ntawm Vaj Tuam Thawj thiab hais txog ntawm yawg Tooj Sua thiab nrog rau me tub Siv Ceeb uas yuav los mus caum thiab muab txoj kev sib ntaus sib tua nrog rau tus tsov nyuj laug no. Es peb mam sib ntsib dua, ua tsaug ntau.